Ndiphuma e-unit speaking ngokuhlala. Greetings to you, Noma, and greetings to all the listeners of Phase FM at large. Kamalam Dinguno, Kubela, Mapunjana. Ndiphuma e-unit speaking ngokuhlala. Dingumakwalo kisiduko sam. I'm happy to be hosted here today. Namhlanje ke kuthiwa sawuthetha kakhulu ngento edibene nomntwana ezibabe nditshilo ke ukubana ndiphuma ekusebenzeni kakhulu ngabantwana xesha elide kakhulu more than 15 years I've been working with children, so today we'll be dealing more about children and the importance of early child development on our children. Yes, sithetha ngabo khona awunomngqushwana bethu phaa ezindlini. Sithetha ngoSive ngo-Inathi, those beautiful gifts in our homes, those people, those young minds that are very intelligent, those people who have memory more than us. We'll be talking about them today. And ndithetha ke ngabantwana from 0 or 1 years to 5 years before the school going age. The early child development, let me start there with the early child development, the importance of early child development in our children. Masithi lo mntwana phaa ekhaya uhleli naye wena njengomzali awumfundelanga mos umntwana akho nto uyaziyo ngomntwana kukhona kamaziko apho kufundelwa khona abantwana zininzi ke izinto ezifundwayo ngomntwana lentitho ngumntwana nawe uyafunda xa umntwana wakho umsa kweza ndawo nawe uba educated because there are so many things that you don't know about this child. Okay. And awukwazi udila nazo izinto ngaphandle ufumane umuntu oza kuvula amehlo ukuba understand more lo mntwana ungahlali umuntu ongamaziyo apha endleleni. So sineendidi ezininzi ke zabantwana ezohlukeneyo kakhulu. But okokuqala, let me talk about love. Okay. Yes, umntwana uyakhuliswa ke luthando umntwana uyaphiliswa luthando. Umntwana uyadevelopha ngenxa yothando. So we need to love them. 1. Number 2, we need to accept them. Because kwamanye amakhaya you find ba abamkelwa abantwana okanye abantwana siyabacomparisha. We compare them to omnye umntwana kwi-siblings zakhe apha endlini. Umntwana yamcomparisha awukwazi ukumamkela umntwana ngohlobo alulo. So we need to accept them and to love them. So uyabona ke ngoku xa sithetha nge-early childhood development sithetha ngenkuliso umntana indlela akhuliswa ngayo development yakhe. We have stages ke ezokhulisa umntwana. Simkhulisa umntwana physical, simkhulisa umntwana spiritual, simkhulisa umntwana intellectual. Zii-phase esimkhulisa ngazo umntwana that are 5 esimdevelopa ngazo umntwana izikills that azifumane kula masebe. Okay. Ongenokwazi wena ungumzali nje uwedwa unida abantu ukhulisa lo mntwana, unida omnye umuntu, unida enye view yomnye umuntu ukhulisa lo mntwana wakho. Ungakanani nalo mntwana zecaba une feelings. Okay, umntwana une feelings from birth. Yes, une feelings. Uyaz express food, but when sometimes I don't want to say is ignorant. Okay. But sometimes you are not aware. But umntwana is trying to tell you, even if akakwazi uthetha, he's trying to tell you, but I'm not feeling fine. Something is bothering me. Something is not right. Lo mntwana akavela khale nje, but ikhona into engamnwabisanga, engekakwazi uthetha. Athi ke ngoxa akwazi uthetha, azama ukucacisela into yobana ndiviswe kabuhlungu ngumalume, ndiviswe kabuhlungu ngutata, ndiviswe kabuhlungu ngumakazi. Ungene umuntu erumini yam and ispace sam was invaded, so I was not happy with that. And also this person has disturbed my routine because abantwana bane-routine zabo. So you need to understand umntwana wakho. So zii-emotions zabo ke ngoku ezo, that those emotions are very important kubo noba wena uthi akunamsebenzi. They also learn into competition. I want to talk about competition. I always say umona
umona sizalwe nawo. Unomona umntana. Yes, unomona umntwana. Ungakanani umntana unomona? Umntwana unomona even before abena 5 years. Umntwana unomona uzelwe enomona umntwana. Qala bandihleke mphulaphula ubona xa komntana unomona. Uzelwe enomona umntwana. Unida ke ngoku ukudevelopwa afundiswe umntwana into bana udila njani nomona so that agrowe angabi nawo umona, understand competition. So that xa mdala angacimbi ifana yonke into is all about yena. Ngicela ubuza mama. Umona womntana ubona njani uba lo unomona mhlawumbi ese early njengabantu abadila nabantwana nibabona njani umntana ba before engekafiki ku5 years ba this one jealous. All right. Okokuqala masithi apha endlini. Every person who has a birthday, who has a cake, that cake it belongs to that child. Uzawuthi apha endlini ibirthday yakhe noba kuyoyakhe. Okay. So akanalo iliso lobona into yobana ukhona omnye umntu afuneka abe nento entle. Okay. Yonke into entle yeyakhe. Okay. Lo mntana ke ngoxa engakhuliswanga kakuhle uzofumana akhule abe mdala nalaa mentality semdala esemsebenzini ephangela angathandi xa uqhwatywa lo muntu apha emsebenzini because kangadevelophi lo mntana kakuhle. Uba ngabani ummelwane ufaka izitena abe nomona because akayazi into umeza angamqhwabela izandla xa efaka izitena ezitsha. So sikhupha njani mama lanto? Ndicela uthi mama. Yes. Sikhupha njani mama lanto lamona ngoku lamntana engeka ngophi lo msebenzi ke ngoku niwenzayo nina woba lamona niuzame nikhuphe esemncinci lo mntana? Okay. There is competition even phaya kulamasebe kwezenkoliso ukhona i-competition ezenziwayo whereby funeka siqhwabele izandla ubani because wenze kakuhle. Okay. And understand that ayindimanga ngoku lo wenze kakuhle kubani lo wenze kakuhle. So I must celebrate omnye umuntu oxenze right. I must be able to say very good komnye umuntu. I must be able to say super komnye umntana. Then uyakhula ke ngoku understand that this is not mine. Not like uba athi ikeki yonke apha endlini yakhe, yonke into ethile apha yakhe, yonke into efikayo apha endlini yakhe, zonke iibhanana ezilapha endlini zezakhe. Uyayibona laa nto? So I understand into yoba no, this one is not mine. So phaya kweza centers baba nee-competitions, baba nee-beauty contest. I-beauty contest umzekelo uyayi-understand into yobana ndihambe ndedwa estagini nobani, and then after that funeka ube khona number 1. At that early age uya-understand uba ubani unumber 1. Okay. You understand? So uzawukhule yazi into yobana nguNoma namhlanje, it's not me. Let me celebrate ubani. So ezaa zinto mna bendihlala akwazi umqhwabela izandla uba ubani uphumelele. Akwazi nombona umntu omhle athi you are beautiful. Because if ukhule ngakwazi ukuthi umuntu beautiful uzokhula nayo and akazoba ngumntana oright engakwazi ukuthi omnye umuntu umhle akwazi ukuthi isihlangu sakho sihle. So kuyakhuliswa ngolo hlobo zininzi izinto and abantwana they are intelligent kakhulu. So kuba kwi-routine yakhe umntana uyayazi into bane-memory wasabantwana and uyawungqinela nawe mphulaphula that uyawukhunjuzwa nguye apha endlini uba mama ukayenzi uthile. You understand? Because that child is learning. Whilst you are doing all what you are doing in front of her, in front of him, he's learning something out of you. Even if it's bad or good, negative or positive, but you must be able to know what you are doing. This child is abantwana bayayo nabangayiyo. Uyayibona? Okay, mandithethe nabazali kuqala. There are 2 things that I want to mention. One, funeka mzali uunderstand okokuqala, it is not all about you. It's about the child. And even the practitioners at those centers, it's not about them. So you must not fight, because most of abazali, they fight with practitioners, they fight with omis bakwi preschools okanye kwi ECT centers. Afuneka niyilwe, funeka ni understand le nto kuyo yini. Le nto it's about umntwana. Ne okwesibini funeka understand mzali into mana le nto is like an investment. It will last for a long time. It's not about ngoku elapha kule early childhood development center, but it will last even noba ukwi-matric. Umntana one discipline yokwazi ukwenza izinto uqala esemncinci so that akwazi
And the research is also telling us about abantwana who can complete their education ngabantwana abaqaliswe kwi-early education programs ezi-right. Okay. So, and also you must know lo mntana uzawuqhubeka nelegacy lapha kule family yalapha. Nizawumka mos nimshiye. Lo mntana eqhubeka nale legacy yalapha. So i-future lena niyibuildayo. So you must understand izinto ezininzi ke fresh zimimiselo kulo mntwana ukuze akwazi. So it's important umntwana oyileyo kwi-early childhood center nongayanga ukumahluko omkhulu. Yes, uyakwazi ukukhulisa kudala bakhulisa abantwana but awufani nabo abantu baqeqeshwe lento. Yes, abo bantu bayakwazi uunderstand lo mntwana ukuba kwenzeka ntoni engqondweni yakhe ngoku, okwenzeka ntoni kwi-physicality yakhe. Lo mntwana uyakwazi ujumpa, lo mntwana uyakwazi ubamba izinto, ungaba iminwe yakhe iyakwazi ubamba something, lo mntwana uyakwazi uclimba, lo mntwana ithini into yakhe. They have a report about each and every child. So you won't have that. You understand? So you need also to build a relationship between yourself and Miss Bay Krishi okanye kwi-early childhood center. Naxa sele umntana esukile kweza centers ebheke kwi-school, kwi-big school, also you go kakuhle nalanto yala mntwana wakho. It will last long. It will last long, and even tertiary uzawubonakala umntana ne-discipline uyazi into yobana ngoku lixesha lento ethile, ngoku lixesha lento ethile, ngoku lixesha lento ethile. Ndinonto yakuphendula Uyaniphendula mama because laa nto uyithatha